פיין. So פרשת ויצא האבן מיר שוין גערעדט לעצטע יאר וועגן די structure פון די פרשה, אז די גאנצע פרשה פון אנהויב ביזן סוף איז יעקב אבינו אין גלות, און מען זעט ווי יעקב אבינו גייט, איך פארלאז זיך דא, האט מען שוין געזען לעצטע יאר די שיעור. איך געדענק נישט פונקטליך וואס די מסקנות דארט זענען געווען, אבער איך געדענק בערך וואס מ'האט געשמועסט, די idea פון יעקב אבינו, ווי אזוי, וואס יעקב אבינו'ס הוה אמינא געווען, לכאורה יעקב אבינו'ס הוה אמינא געווען, אז אנכי לא ידעתי, יא, אכן יש השם במקום הזה ואנכי לא ידעתי. יעקב אבינו האט נישט געוואוסט עכט אז ס'דא א אייבערשטער אין גלות, אז די הבנה פון גלות איז געווען אז די אייבערשטער האט מיך אוועק געווארפן און איך האב שוין נישט קיין כי גירשני היום אסתפח מנחלת השם לאמור לך עבוד אלהים אחרים און ווען ער זעט אז אפילו אין גלות איז דא א סולם און די אייבערשטער איז משגיח אויף אים און די אייבערשטער איז נצב לשומרו און די אייבערשטער זאגט איך וועל דיך צוריק ברענגען, פיין, עס איז אנכי לא ידעתי, ס'איז א גאנץ אנדערע גישה צו גלות. Anyway, איך בין זייער frustrated מיט די וואכעדיגע פרשה, און איך האב נישט עכט קיין מורא'דיגע דברי חכמה צו זאגן, איך האב אסאך problems, so איך וויל present ן מיינע problems, מ'וועט זען אפשר וואסערע מסקנות מ'קען צוקומען, און איך בין אפן צו אנדערע interpretations. יעקב אבינו קומט אן צו לבן, יא, פיין. יעקב אבינו קומט אן צו לבן, און ס'איז דא ביי די באר, יעקב מיט יעקב מיט ווי הייסט עס? יעקב מיט רחל, פיין. קומט אן צו לבן, לבן איז זייער excited, אך עצמי ובשרי, יא, ס'איז מורא'דיג, ס'איז ממש געוואלדיג, קום, קום צו מיך אינדערהיים, און יעקב אבינו offer ט צו גיין פאשען אין די פעלד. מאך נישט בחינם, ברחל בתך הקטנה. פיין. So די הסכם איז, ברחל בתך הקטנה, עבדך שבע שנים. ויהי בעיניו כי ימים אחדים באהבתו אותה. וואס איז פשט ויהי בעיניו כי ימים אחדים באהבתו אותה? לכאורה וואלט געדארפט זיין פארקערט. נו, דאס מאכט די קשיא שווער. וואס דארף גיין slow? ויהי בעיניו כי ימים אחדים. וואס איז פשט? דאס מאכט plain נישט קיין sense. Right? ויהי בעיניו כי ימים אחדים באהבתו אותה. לכאורה ווען איינער ווארט אויף עפעס מורא'דיג שטארק, יא ווען איינער ס'גייט אויס ער וויל ער וויל וויל שוין עפעס, יא מען ציילט א חתונה, יא, איין טאג נאך א טאג, יעדן טאג איז א מיטמאכעניש, יא עפעס וואס איז די קום דאס פארן אבער אויב די ווארטסט ווערסטו מורא'דיג אנגעצויגן. וואס זאגסטו? Exactly. אבער דא איז ער נאך נישט חתונה געהאט, דא ווארט ער אויף די חתונה. די זיבן יאר פארדעם זאגסטו האט גענומען כימים אחדים. אויב באהבתו אותה וואלט עס געדארפט נעמען אזוי ווי 10 יאר, נישט אזוי ווי זיבן יאר. דאס איז די פראבלעם. When you're looking forward to something, then time drags. When you're actually אבער ער האט נאך גארנישט יעצט, דארפסט נישט שטיין, ער האט נאך גארנישט יעצט. דו ווילסט מיך מסביר זיין ווי שטארק האט ער ליב, זאג מיך נישט קיין שטיקל תורה. ווען דו ווילסט מיך זאגן ווי שטארק האט ער ליב, דו ווילסט מיך זאגן ווי שטארק דיינע קינדער האבן ליב חנוכה, זאג מיך נישט אז א חודש פארדעם, די גאנצע חודש כסלו האט גענומען צוויי מינוט. ניין. אויב יעדן טאג פרעגן זיי דיך הונדערט מאל א טאג ווען איז שוין חנוכה, דאס מיינט, דאס מיינט די צייט קריכט. יא, דאס איז, דאס איז פשוט שטימט נישט. איז so ס'דא אפאר ראשונים וואס פרעגן די קשיא, איז איז איך געדענק נישט איך האב גערעדט פון לעצטע יאר, איך געדענק נישט, אבער די גמרא זאגט איידי דחביב חביבא דרשה איידי איז א גוטע חידוש איז איז חביב וועגן דעם קען זיין קען מען עס אפילו איבערזאגן, אבער ס'איז זאך איז אזוי, so וואס רוב ראשונים ענטפערן אויף די קשיא איז אז יעקב אבינו האט באהבתו אותה האט ער געהאלטן אז ער האט אזוי אפגענארט לבן, כאילו לבן כאפט נישט וואס ער האט דא, און פאר זיבן יאר האט ער מיך געגעבן רחל איז כימים אחדים, מצד די deal שבו, ער איז דא, לאמיר זאגן אז פאר רחל וואלט ער וואלט ער א טאג איינמאל שארן די שניי לאזט ער אים חתונה מיט רחל, איז נישט קיין חילוק ווי שווער די ארבעט, די נושא איז נישט דא די שווערקייט פון די ארבעט, די נושא דא איז אז כלפי וואס איך האב באקומען און וואס איך האב געצאלט איז עס גארנישט, זיבן יאר איז כימים אחדים באהבתו אותה, ווייל מצד די trade off איז עס געווען כימים אחדים. אזוי טייטשט דער רד"ק. אזוי נאך אפאר ראשונים. אבער למעשה איך האב געזען רבינו בחי' און איך ווייס אפילו נישט אויב דאס איז פשט וואס ער זאגט, אבער איך געדענק ווען איך האב עס געליינט האב איך געמיינט אז דאס איז פשט, און וועגן דעם ביי מיך אין קאפ איז דאס פשט זייט דעמאלטס, און איך מיין עס איז ממש א gorgeous פשט, אז די ווארט איז אז ס'איז דא אפאר וועגן צו רעכענען צייט, יא, מען רעכנט, קענסט רעכענען שעות, קענסט רעכענען טעג, קענסט רעכענען וואכן, חדשים און יארן. so נארמאל 7 יאר זענען 7 units פון א יאר each. אבער יעקב אבינו די time האט גע drag ט אזויפיל ביי וואס ער עושה אז ויהי בעיניו כימים אחדים. יעדן טאג איז געווען א עס האט נישט אנגעקוקט ווי א קלאמפ פון 7 יאר, עס איז כימים אחדים, עס איז געווען טויזענטער טויזענטער טעג, יעדן טאג פאר זיך איז געווען א מיטמאכעניש ביי וואס ער עושה, right? עס איז געווען ימים אחדים נישט שנים אחדים. טוישט אינגאנצן פשט. יא, exactly. אלץ א גוטע טייטש. אבער פארוואס נישט? ויהי בעיניו כימים אחדים, וואס הייסט כימים אחדים? אזוי ווי איינצעלע טעג. פארוואס? שטייט נישט אין די תורה ס'איז גענומען שנעל. דאס איז שוין דיין, דו האסט געפילט אין די gap זאגן אז ימים אחדים equal שנעל. ניין, איך זאג ימים אחדים equal שרעקליך slow. וואס נעמט לענגער? 70,000 טעג אדער 7 יאר? וואס נעמט לענגער? ס'איז די זעלבע amount. וואס נעמט לענגער? Obviously, אויב דו מאכסט עס אין קלענערע pieces. That's it. דאס מיינט ימים אחדים. אבער אויב נישט איז עס קשיא רישא לסיפא. פיין, דו קענסט זאגן ווי ער זאגט, קענסט זאגן אזוי. אבער זיכער, ליינען plain די פסוק מאכט נישט קיין sense. Anyway, איז יעקב אבינו האט א deal דארט מיט לבן. לבן מאכט א דזשאב מיט אים. לבן רוקט אים אריין לאה דארט, און ער איז stuck מיט לאה. יעקב אבינו איז upset. אגב, שטייט אין מדרש, און דאס איז עפעס וואס מען מוז משים לב זיין, אז דאס איז אז די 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 מידה כנגד מידה וואס איז דא געשען. וואס איז דא געשען? ער האט געזאגט אז ער וויל רחל בתך הקטנה. וואס איז געשען? לבן, under the shroud of darkness, האט אריינגערוקט די עלטערע אנשטאטס די יונגערע. דאס איז פונקטליך וואס איז געשען ביי די ברכות. אז רבקה, under the shroud of the darkness פון יצחק, האט אריינגערוקט די יונגערע אנשטאטס די עלטערע. יא, ס'איז זייער שווער דאס נישט צו זען, אלס יעקב אבינו איז דיר נאר אנגעקומען ווייל ער איז געגאנגען מיט די ברכות, און basically, so חזל זאגן אז יעקב ווען ער האט געזען אז ס'איז לאה האט ער פארגעהאלטן לאה. וואס איז מיר מעשה דאס? וואס האסטו דא געטון? כאילו ווי קענסטו מיטשפילן מיט דעם? יא אפילו אויב דיין טאטע איז א crook ווי קענסטו מיטשפילן? האט זי געזאגט נו, און וואס האסטו געטון צו דיין טאטע? איז א זייער זייער אינטערעסאנטע זאך, וואס וויל מען מיט דעם? מיני ווייל ס'איז זיכער אז די תורה וויל, האט יעקב געטון דא א עוולה? אויב יעקב איז כאילו נענש געווארן, האט יעקב געטון דא א עוולה? כ'ווייס נישט. so איך גיי פרעגן אסאך, איך גיי פרעגן זייער אסאך קשיות, זאג מיר נישט פארוואס זיכער נישט? פארוואס זיכער נישט? יא, ווייל איין מינוט, ער וויל געבן די ברכות פאר איין זון און דו האסט אוועקגעגאנגען, ווער האט געגאנגען? דאס זאג איך, דאס איז אזוי ווי blame ען לבן, דאס איז אזוי ווי blame ען לבן, מיין טענה איז נישט אויף לבן, מיין טענה איז נישט אויף רבקה, מיין טענה איז אויף יעקב פארן מיטארבעטן, די טענה איז אויף די טענה איז אויף לאה פארן מיטארבעטן. פיין, אבער זי האט געזאגט צו גנב'נען די ברכות, נישט קענסט נישט גנב'נען די ברכות. Okay, לאמיר focus ן. רבותי, רבותי, איך גיי פרעגן אסאך קשיות, איך וויל נישט ענק זאלן ענטפערן. איך וויל סתם ענק confuse ן. די point, so לאמיר focus ן. לאמיר גיין אריין. וואס איז געשען? ליי, לבן, וואס איז געשען דא? לבן האט אים אריינגערוקט לאה אנשטאטס רחל. יעקב איז זייער upset. האט אים גע cheat. וואס געשעט? ער האט עוד שבע שנים אחרות. Okay, לאמיר פשוט רעדן די מעשה שהיה, נאכדעם וועלן מיר עס צונעמען. פיין, ארבעט אים שבע שנים אחרות. ענדיגט זיך די 7 יאר, און יעקב האט קינדער פון לאה, יעקב האט קינדער פון רחל, און יעקב וויל אהיימגיין. וויל אהיימגיין. זאגט אים לבן, גיי נישט אהיים. נישט אהיימגיין, בלייב דא. זאגט ער, מען קען נישט אזוי, איך דארף דאך האבן פרנסה. ער זאגט, ויברכני השם בגדולך, איך מוז עסן און דו ווייסט, דו פיין, no problem. אבער אבער יעצט צום צווייטן מאל גייט ער אים פרעגן וואס זאל איך דיך צאלן? יעצט again, לבן, וואס זאגט אים לבן? ער זאגט תרוס ישב ידידי און that's it, איך וויל גיין. כי אתה ידעת את עבודתי אשר אתה. זאגט אים לבן, אם נצא חן בעיניך ניחשתי, און איך האב געמאכט מיין ניחוש, איך ווייס דא וואס דא גייט פאר, און ויברכני השם בגדולך, למעשה איך בין זייער רייך וועגן דיך, so בלייב דא please. ויאמר. נקבה שכרה ואתנו, גיב מיר א פרייז, און איך וועל דיר געבן די פרייז וואס דו ווילסט. זאגט יעקב, איך האב געארבעט זייער שווער, און דו זעסט דאך וויפיל איך האב דיך געמאכט א פארמעגן, מעתה אשר היה לך לפני, meaning יעקב אבינו איז מסכים אז ברכני השם בגללך, בגללי, whatever. ויא אזוי ווי ער זאגט, ויברך השם אותך לרגלי, מוז עסן און ווייס איך האב דיך געמאכט רייך דארף איך דארף אויך מאכן עפעס. נו, וואס ווילסטו? געב מיך גארנישט. יא? ערשטנס דאס דארף מען זייער suspicious. אויב איינער גייט דיך מאכן א deal און ער הייבט אן געב מיך גארנישט, איז דאס איז שוין א פראבלעם. אבער פיין, געב מיך געב מיך גארנישט. געב מיך גארנישט. נאר וואס יא? okay. so וואס יא גיימיר טון אזוי. איך גיי נאכאמאל היטן דיינע צאן. איך גיי היטן דיינע צאן. וואס גייט זיין די deal? די deal גייט זיין איז אז ס'איז דא צאן וואס האבן כל מיני funny patterns. יא, meaning נישט די נארמאלע זאכן. די נארמאלע צאן זענען נארמאלע צאן. נאכדעם איז דא צאן וואס האבן אינטערעסאנטע patterns. ס'איז נישט defects אבער ס'איז genetic mutations. so ס'איז דא mutations. איז וואס מ'גייט טון איז אזוי. מ'גייט נעמען אלע צאן וואס האבן די funny mutations, מ'גייט זיי אוועק נעמען, דאס וועסטו נעמען צו דיך אינדערהיים לבן, איך וועל נעמען אלע clean ע ריינע, און וואס גייט בלייבן דא איז אזוי, די ריינע וואס גייען זיין דא גייען גיין צו לבן, און די funny וואס גייען ארויסקומען, וואס דאס איז גארנישט, ווייל ס'איז דאך נישטא קיין funny בהמות דא, איז זיי גייט גיין פאר יעקב. א גוטע deal. יא, לבן איז מסכים ווייל ס'איז דאך א joke, יא? און יעקב זאגט דאך עס אין די נוסח פון מאומה, ווייל ס'איז דאך מאומה. איז פיין, beautiful. יעקב מאכט, דאס הייסט אין עברית א קאמבינא, און יעקב מאכט דא א חכמה. ער מאכט א חכמה מיט מפצל, מיט מקלות, מיט זאכן, און למעשה איז דא עקידים נקידים מברידים פון אלע זייטן. יעקב ווערט שרעקליך רייך. וואס געשעט? לבן, סענדי קומט קיינמאל נישט געהערט די מעשה פריער. okay, לבן לבן'ס קינדער ווערן ברוגז, לבן'ס קינדער ווערן ברוגז, און זיי רעגן זיך. יעקב אבינו פילט די energy, יעקב אבינו טראגט אפ, ער לויפט אוועק. יעקב אבינו לויפט אוועק. ממש ווי א גנב אינמיטן נאכט. יא, completely inappropriate אזוי אוועקצוגיין. א שווער, די ווייב, די קינדער, יא, פיין. ער האט קיין צייט פון אייבערשטער. ער האט, איין מינוט. אזוי אזוי זאגט ער, יא? יא. פיין. so, וואס שטייט דא? לאמיר זען וואס שטייט אין די פרשה. יא, ער זאגט פאר זיינע ווייבער אז איך האב געהאט א חלום און מ'דארף אהיים גיין. און ער געבט זיי א דרשה אז ענקער טאטע האט גענומען advantage פון מיך. און איך לויף מסכת עשרת מונים. און ער האט גענומען advantage. און פיין. און זיי, ס'איז זייער אינטערעסאנט, זיי זאגן אזוי, זיי זאגן אז זיי זאגן זיכער משוגע וואס האבן אונז מיט דעם מענטש? העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו? הלא נכריות נחשבנו לו, כי מכרונו. וואס הייסט כי מכרונו? וואס הייסט כי מכרונו? labor. פאר labor, seven years labor. כאילו. יא אבער. ס'איז זייער אינטערעסאנט. דאס איז שוין דיין פרשנות. יא כ'הער, ס'איז פשוט אינטערעסאנט. okay. מכרונו, ויאכל גם מחלקת בני. ווייל כי כל העושר אשר הציל אלהים מאבינו לנו יהיה לבנינו. די עושר וואס הציל מאבינו, ס'איז לנו יהיה לבנינו. פיין איז אוועקגעלאפן און לבן catches up eventually, דארט טוט זיך א וויכוח מיט לבן מיט יעקב, דו ביסט א גנב, איך בין א גנב, ער איז א גנב, יעדער איז א גנב. למעשה, די איין זאך וואס איז גאונות וואס האט קיינער נישט געכאפט, אז חוץ פון דעם וואס איך בין א גנב און דו ביסט א גנב, איז רחל א גנב. און דאס איז מורא'דיג. ס'איז דא נאך א גאנצע נייע גנב וואס קיינער האט בכלל נישט געכאפט. so יעקב complainט אז לבן גנב'עט, לבן complainט אז יעקב גנב'עט, און ביידע ווייסן נישט אז רחל האט געגנב'עט. און ווען איך האב דאס געזען, איך האב plain, איך ווייס נישט וואס טון מיט די גאנצע חומש. א גאנצע מעשה פון א באנדע גנבים. יעדער גנב'עט פון יעדעם. די גאנצע מעשה פון אנהויב ביז סוף, א באנדע גנבים. איך מיין, דאס איז נישט קיין גוטע excuse, ווייל לבן איז טאקע א גנב. און מען דארף, מען דארף מסביר זיין וואס דער גנב לבן איז. לבן האט דא געטון אזוי, לבן האט א טאכטער וואס ער קען נישט חתונה מאכן. זי איז stuck אינדערהיים. קיינער דארף איר נישט, קיינער וויל איר נישט. לאה. לאה איז אן עלטערע טאכטער, ער קען גארנישט טון מיט איר. זי קאסט אים געלט אין די אלטע צייטן, מען וויל נישט חתונה מיט איר. יעדער ווייסט אז לבן פאסט תורה און פאסט מעריב, וואס איז מיט לאה? קיינער וויל נישט חתונה מיט איר. so ער דארף פטור ווערן פון לאה. יעצט וואס ער טוט איז נישט נאר ער רוקט אריין פאר יעקב לאה ווען יעקב האט נישט געוואלט לאה, יעקב האט געוואלט ברחל בתך הקטנה, נאר נאר ער האט געמאכט צאלן, ער האט געמאכט יעקב צאלן 7 יאר. זיין גאנצע וועידזש פאר 7 יאר האט ער געצאלט פאר דעם, און יעצט ווען ער וויל רחל דארף ער נאך 7 יאר. So ער האט גע'גנב'ט 7 יאר פון יעקב אבינו'ס לעבן, און ער האט אים געמאכט חתונה מיט א פרוי וואס יעקב אבינו האט בכלל קיינמאל נישט געוואלט חתונה מיט. וואס איז א רשעות און א עזות שאין כדוגמתו. Again, דאס האט גארנישט צו טון מיט לאה איז די אמהות און דאס. דאס איז דאס איז השגחה, דאס איז דאס דאס האט די אייבערשטער געפירט, און יא לבן נישט לבן דאס איז נישט קיין נפקא מינה. דאס איז גארנישט צו טון מיט דעם. דאס איז דאס איז די פרשה ווען יעקב אבינו איז למעשה יעקב אבינו האט חתונה מיט רחל, און ווען דאס איז וואס לבן האט דא געטון. Okay? איז לבן איז א crook. דאס איז דאס שטייט דא בפירוש. יעצט יעקב אבינו, למעשה, אויב דו גייסט judge ן יעקב אבינו'ס behavior, איז אזוי, בשעת די מעשה מיט רחל מיט לאה, איז יעקב אבינו זייער passive, יעקב אבינו איז זייער passive, ער איז passive, ער זאגט גארנישט, ער טוט גארנישט, ער דינט, ער טוט זיך ווי א צדיק אלעס, no problem, דאס איז, דאס איז מורא'דיג. נאכדעם ווען ער הייבט אן טון ביזנעס, איז עפעס טוישט זיך דארט, יעקב אבינו הייבט אן כאפן מאכן ביזנעס, און ווען ער מאכט ביזנעס, איז איך וואלט עס נישט גערופן גלאטע ביזנעס, ווייל למעשה, נאכאמאל, יעקב אבינו גיבט לבן די impression אז דו געבסט מיך גארנישט, ס'איז גארנישט, ס'איז קלייניקייטן. יעצט ער האט א וועג פון manipulate ן די סיסטעם אז ער גייט עס, so ער האט געטראפן א technical דא, א loophole, און ער האט אויסגענוצט די loophole עד הסוף סאך מער ווי לבן האט געקענט חלומ'ען, to the point, איין מינוט, to the point, to the point, אז ווען יעקב אבינו איז טאקע געווארן successful, איז די בני לבן זענען משוגע געווארן דערפון, ווייל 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 ווי קען דאס. איין מינוט, so לאמיר לאמיר זען, לאמיר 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 מיטגיין. So יעקב אבינו איז אזוי, so ווען ס'שטייט, די מעשה שטייט אזוי, פיין, און דאס איז אזוי ווי ער זאגט, און מיר קען שטיספאטל, איך deal מיט א crook דארף איך זיין א crook. די פראבלעם איז אבער אז די מעשה ענדיגט זיך נישט דארט. און אויך אז די, מ'דארף משים לב זיין צו די style און די וועג ווי די תורה רעדט וועגן די מעשה. So דא איז טאקע יעקב אבינו האט א tremendous סייעתא דשמיא. און די מלאך זאגט אים אין חלום אז קוק, די עולים על הצאן, עקודים רקודים ווורידים, כאילו פון הימל פירט מען עס. וואס אגב דאס איז זייער מסייע צו די fact אז עכט די מקלות האט נישט געהאט קיין עפעקט אויף די שעפסעלעך, ס'איז נאר געווען פון הימל, ס'איז געווען א הימלישע זאך. די תורה זאגט אז יעקב אבינו האט עס געטון, די תורה זאגט נישט אז דאס איז וואס האט עס געטון. אז דאס האט יעקב אבינו געטון. אז יעקב אבינו האט עס גע set up, אז אזוי אזוי איז געווען די פלאן. איז למעשה וואס זאגט אים די מלאך אין די חלום? אז קוק וואס איז עולה על הצאן, עקודים רקודים ווורידים. שאו עיניך וראה, אז ס'גייט ארויף אויף די צאן עקודים רקודים ווורידים. ס'איז די הימלישע זאך. ס'איז נישט קיין קוקן דאס. אינטערעסאנטע מעשה. יעצט דאס איז combined מיט די fact אז scientifically אויב דו try סט עס גייט נישט ארבעטן. That's all I'll tell you. עס ארבעט נישט. דאס מאכן מפצל זיין מיט מקלות, ס'ארבעט נישט. Tried and proven and tested. To the best of my knowledge, וואס איך האב פרובירט און איך האב פרובירט עס נאכצוקוקן, ארבעט עס נישט. יעצט, וואס איז דארט געווען מיט די מקלות, לאמיר רעדן אין אפאר מינוט. אבער פשוט לאמיר פארשטיין וואס די מעשה דא איז. So יעקב אבינו מאכט א שטיק. מאכט א שטיק, okay. איז וואס געשעט איז, די fact אז ער לויפט אוועק ווי א גנב אינמיטן נאכט, איז לכאורה א ריעותא. ס'איז א ריעותא. ס'איז דא דא א ריעותא. יא, ער לויפט אוועק. איינער וואס, איינער וואס איז 100% clean לויפט נישט אוועק אינמיטן נאכט. לויפט נישט אוועק אינמיטן נאכט. און דאס זאגט אים לבן. Meaning, דאס איז די פראבלעם. וועגן דעם, וועגן דעם ווייסט יעקב אבינו אויכעט אז ער דארף גיין רעדן מיט, מיט, מיט רחל און לאה פאר דעם, מסביר זיין פארוואס ער גייט אוועקלויפן. יא, ווייל דיין טאטע גייט מיך שלאגן, דיין טאטע איז נישט קיין ערליכע מענטש, און whatever. יעצט, מיין פראבלעם איז דא מיט די conversation פון, די, די פסוק זאגט, הער די פסוק, די פסוק זאגט, ויברח, יא, פסוק זאגט אזוי, listen, listen צו די פסוק. שטייט אזוי, נאך ער האט די שמועס דא, וירא עס איז איננו כתמול שלשום, יעקב אבינו האט א חלום גייט צוריק, ער רופט רחל און לאה, פיין, און איך גיי, מען גייט. נאכדעם זאגט, וואס שטייט אין די פסוק? וינהג את מקנהו, פיין, ולבן הלך לגזוז צאנו, ותגנוב רחל את התרפים אשר לאביה, ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי, עד בלי הגיד לו כי ברך הוא. דאס איז נישט קיין complimentary דאס. ויגנוב יעקב את לב, ותגנוב רחל את התרפים, ויגנוב יעקב את לב לבן. יא, so סיי יעקב איז א גנב, סיי רחל איז א גנב. זיי ביידע גנב'נען לב לבן. די תורה שרייבט די ותגנוב רחל יא. אין א שלעכטע וועג? איך ווייס נישט ווי שלעכט אדער אן קיין judgment. דו רופסט א מענטש א גנב, די judgment קענסטו לאזן פאר דער וואס ליינט עס. ס'איז נישט קיין קאמפלימענט. איך ווייס נישט וואס ס'איז. וואס מיינט תרפים? וואס מיינט תרפים איז נאך א גוטע קשיא. און איינמאל דו ווייסט וואס תרפים מיינט, סתם אזוי וועסטו פרעגן, וואסערע אינטערעסע האט רחל מיט די תרפים בכלל? וואס דארף רחל תרפים? יעצט, ס'איז דא צוויי וועגן, ס'איז דא צוויי סיבות רחל זאל גיין מיט די תרפים. אדער ווייל זי וויל עס, אדער ווייל זי וויל נישט אז לבן זאל עס האבן. so וואס תרפים זענען? תרפים איז עפעס, יעצט לבן האט דאך געזאגט אז ער האט מנחש געווען, ניחשתי וכשאני שם געלעכל. לבן איז אין די ביזנעס פון ניחושים. די תרפים זענען instruments וואס העלפט מענטשן מיט די מינע ניחושים, לאמיר זאגן, יא? so, פשט אזוי, עס קען זיין צוויי סיבות וואס, אדער לבן, אדער רחל וויל נישט לבן זאל עס האבן ווייל דעמאלטס וועט לבן וויסן ווי זיי זענען, אדער רחל וויל עס ווייל זי וויל עס האבן. זי קען באשטיין עס צו האבן. יא? עס קען זיין ביידע. again, איך גיי בהנחה אז יעדער איינער גלייבט אז תרפים ארבעטן. יא? קיינער דארט נישט קיין רמב"מיסט וואס האלט אז כישוף ארבעט נישט. יעדער דארט האלט אז די זאכן האבן עפעס א עפעקט. תרפים זענען עפעס כלים וואס מען קען מיט דעם פאטשקענען אדער מיט עתידות אדער מיט זען זאכן, whatever די זאכן זענען. פיין. עס איז זייער פארשטענדליך פארוואס זי וויל נישט אז לבן זאל עס האבן, ווייל דעמאלטס לבן וועט זיי קענען נאכגיין. דאס איז א גלאטערע פשט ווי זאגן אז רחל אליין האט געוואלט האבן די תרפים. רחל אמינו דארף נישט קיין תרפים. אבער זי וויל נישט אז לבן זאל עס האבן ווייל דעמאלטס לבן וועט זיי קענען טרעפן. זי איז א גנב. so זי איז א גנב, יעקב איז א גנב. יעצט ביידע פון זיי בעצם האבן רעכט צו גנב'נען. again, אויב מען גייט אלעס מיט, מען גייט ווייטער גנב'נען דא ווייל אם יקש תתפתה. די פראבלעם איז אבער, ווייל מען deal ט דאך מיט א מענטש וואס מען קען נישט deal ן מיט. פיין. יעצט איין מינוט, לאמיר דא, לאמיר דא גיין נאך אביסל ווייטער. so יעקב איז אנטלאפן ווייל ער מוז דאך אנטלויפן. יגנוב יעקב את לב לבן. רחל גנב'עט וואס זי האט אויך א תירוץ. יעצט דא איז דא א head on collision פון יעקב און לבן. און לבן שרייט אים אן, וואס איז מין מעשה דאס? ווער האט אמאל געהערט פון אזא זאך? נעם זיי כשבועות חרב, און און למה גנבת את אלהי. און יעקב אבינו כאפט זיך אן אויף די למה גנבת את אלהי. און ער זאגט, ווייסט וואס, גיי זוך. און לבן גייט און זוכט און ער טרעפט גארנישט. זאגט אים יעקב, זעסט, האסט גארנישט געטראפן, ביסט א חושד בכשרים. און ער גיבט אים דארט אלע pain פון די לעצטע 20 יאר גיבט ער אים אויף די fact אז ער האט נישט געטראפן די תרפים און ממילא דאס איז proof אז אלעס אנדערע איז שוין נישט אמת. די פראבלעם איז אבער אז ער איז wrong. ווייל ס'איז יא אמת. דאס דאס קען איך נישט פארשטיין. פארוואס האט די תורה עס פארוואס האט די מעשה געמוזט זיין אז יעקב אבינו שטעלט אוועק די גאנצע case אויף די תרפים בשעת וואס די תרפים דא פונקט איז לבן יא גערעכט. מ'האט אים טאקע געגנב'ט. וואס א חילוק? אבער זאגסט מששדו כל כלי, און דא זעהסטו אז 20 יאר בין איך innocent. און די פראבלעם איז אז דא ביסטו טאקע א גנב. און אויב דאס איז proof of anything איז דאס proof פון די לעצטע 20 יאר. איך פארשטיי, אבער פארוואס האט ער, פארוואס איז צוגעקומען צו א, ס'איז מורא'דיג ironic אז יעקב אבינו'ס proof of innocence איז עפעס ער איז פונקט guilty אין. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, אבער אויב אויב. ס'איז נישט נישט ניין, ער גייט קוקן די מאס אויך, ס'איז נישט קיין חילוק ווער, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין, גנבתו מיינט anyone, גנבתו איז די גאנצע קעמפ, פארוואס גייט ער קוקן דאס? גנבתו איז די גאנצע קעמפ, מיך האט מען בא'גנב'עט, let's put it this way, מיך האט מען בא'גנב'עט, מיך האט מען בא'גנב'עט מיינע קינדער, מיך האט מען בא'גנב'עט, למה גנבת את אלהי? וואס הייסט ער ווייסט? ווען יעקב אבינו ווייסט ווען נישט, ווען יעקב אבינו האט א צד אז איינער ביי אים אינדערהיים האט גע'גנב'עט וואלט ער נישט געזאגט, וואלט ער נישט געשאלטן דער וואס האט עס געטראפן, right? יעקב אבינו האט נישט קיין צד אז מען האט דא גע'גנב'עט, ווייל ער איז responsible פאר, ווען דו גייסט אין די store און דיין קינד צעברעכט עפעס, דו ביסט responsible פאר דיינע קינדער, אזוי ארבעט עס, דו ביסט responsible פאר דיין ווייב, דו ביסט responsible פאר דיינע קינדער, און און ווען איך בין מאך א accusation אויף דיך, מאך נישט נאר accusation אויף דיך, איינער דא ווייסט אז די תרפים נישט קיין זאך וואס ווערט נעלם, okay, לאמיר נישט זיין משוגע דא, די תרפים ווערן נישט נעלם. so די תרפים זענען פונקט ווען דו ביסט אנטלאפן, פונקט דעמאלטס זענען די תרפים נעלם געווארן. און יעקב אבינו איז 100% confident אז ער האט עס נישט גענומען, to the point אז ער שעלט דער וואס האט עס גענומען. און דאס איז נישט די issue. דא זעסטו ווי convinced יעקב אבינו איז אז עס איז נישט אמת. so יעקב אבינו איז completely oblivious. אבער די פראבלעם איז אז ער נוצט דאס, הקל לך מיינט וקח לך ולא יודע, יא, און ער גייט, און נאכדעם אז ער קען עס נישט טרעפן, ויחר ליעקב וירב בלבן. אלס א תוצאה פון דעם אז לבן קען עס נישט טרעפן איז ויחר ליעקב וירב בלבן, ויאמר ללבן, מה פשעי מה חטאתי כי דלקת אחרי, כי מששת את כל כלי מה מצאתו. בכל עת סימנו כהן נגד אחר אחיך ויחי מה שנייני. זה עשרים שעה אנוכי עמך ורח עליך וזה חדש קיילי. ואלה צורך לא אכלתי, תראה ולא יבייז עליך, אנוכי תן ימי תבקשני, גניזו יום גנוסי לילה. דו האסט געגנב'עט פון מיך בייטאג, דו האסט געגנב'עט פון מיר ביינאכט, בשעת וואס יעקב איז נישט א גנב. אין די תורה, און דאס איז די מציאות. so יעדער דא accuse ט יעדעם פון גנב'נען, עס איז כמעט צייט אז יעדער איז גערעכט, יעדער איז טאקע א גנב. די שאלה נאר די excuses גייען אין circles. so יעצט יעצט וואס געשעט? זאגט יעקב פאר לבנ'ן, איך האב נישט געשלאפן ביינאכט נעבעך, ממש איך קום צו וויינען, יא די באקאנטע רמב ם, די רמב ם סוף זכירת פעלים, זיי ברענגען א רמב ם? משפטים? ניין ניין ניין. דארט? איז משפטים לכאורה. זכירות. יא אבער זיי נישט די זעלבע, איין מינוט, פיין, איז דארף מען דא identify ען א בירור, סתם לאמיר פשוט ליינען די רמב ם, ס'איז א מורא'דיגע הייליגע רמב ם דא, די רמב ם זאגט אזוי, סתם, דאס איז וויכטיג צו וויסן די רמב ם, ס'איז וויכטיג צו וויסן זייער אסאך רמב ם'ס אבער specially די רמב ם, זאגט ער אזוי. כדרך שמוזהר בעל הבית שלא יגזול שכר עני ולא יעכבנו, מ'רעדט דא פון בעל תלין, מ'דארף צאלן באצייטנס מיט אלע זאכן, און די בעל הבית דארף זיכער מאכן צו צאלן די עני, כך העני מוזהר שלא יגזול מלאכת בעל הבית, ויבטל מעט בכאן ומעט בכאן, יא, ווייל וואס קען געשען איז, אזוי ווי די employer דארף צאלן באצייטנס, דארף די employee זיכער מאכן ער טוט א שלימות'דיגע ארבעט, און עס זאל נישט דא און דארט cut ן corners. יא, מבטל מעט בכאן ומעט בכאן, ומוציא כל היום במהרה, אלא חייב לדקדק על עצמו בזמן, ער דארף קומען באצייטנס, גיין באצייטנס, give your hundred percent your whole time. שהרי הקפידו חכמים על ברכה רביעית של ברכת המזון שלא יברך אותה. מען זעט אז פועלים מאכן נישט די פערטע ברכה ברכת המזון. וכן חייב לעבוד בכל כוחו. שהרי יעקב הצדיק אמר, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. בכל כוחי. יעקב הצדיק, ממש מורא'דיג. לפיכך נטל שכר זאת אף בעולם הזה שנאמר ויפרץ האיש מאוד מאוד. דער רמב ם זאגט א סגולה פאר פרנסה. קענסט מאכן כל מיני סגולות וואס דו טרעפסט אין די ניינטע שעה, by the way עס גייט זיין די ניינטע שעה און די ניינטע דאס. א חבר מיינער האט מיר געזאגט אז היות מ'טאר נישט דאווענען שבת קען מען בעטן א גוי אפשר. אבער על כל פנים איז איז איך פארגעס אין די ניינטע שעה און די ניינטע טאג. איך ווייס, דאס איז אזוי, דאס שטייט דא אין רמב ם אז די פסוק אין חומש שטייט ויפרוץ האיש מאוד מאוד. פארוואס ויפרוץ האיש מאוד מאוד? ווייל די א סגולה פאר פרנסה איז צו זיין ערליך. פשוט בכל כוחי עבדתי את אביכם, די ארבעט פאר א איד, דער איד דארף דיך צאלן באצייטנס, ער דארף זיין נזהר מורא'דיג שטארק, אבער דו, you have to give it your all, you have to give it hundred percent, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע, ס'איז דער רמב ם, סוף פרק, סוף הלכות שכירות, דער לעצטער רמב ם אין הלכות שכירות. anyway, איז די conversation דא איז אז יעקב אבינו זאגט אז למעשה, איך האב אזויפיל גע suffer ט, און וואסערע חוצפה האסטו דאס? און איך האב דיך געגעבן אזוי פיל מער ווי איך האב איך בין עכט responsible פאר. זאגט אים לבן צוריק, הבנות בנותי והבנים בני והצאן צאני וכל אשר אתה רואה לי. בקיצור. so, דא איז געווען מיין confusion. איך בין נאכאלץ גאנץ confused. וואס איז פשט אין דעם? וואס? יעדער גנב'עט. פארוואס יעדער גנב'עט? יעצט again, פארשטייט זיך, די מסקנא דא איז נישט אז יעקב און לבן זענען ביידע גנבים. איך מיין דאס איז נישט די תורה'ס מסקנא בכלל. אבער איך מיין אויכעט אז פון די fact אז רחל אמנו איז אוועק אלס א result פון די מעשה, מוז זיין ס'איז דא עפעס דא וואס די תורה prove ט נישט פון. עפעס איז דא געווען א פראבלעם. ס'איז נישט נאר קללת חכם אפילו על תנאי. ס'איז דא דא א א א רחל איז א casualty פון די מעשה. right? אה, כ'האב געוואלט רעדן א מינוט צוויי דריי וועגן די עקידה מנקידה מברידים. so. ס'איז דא א איד וואס געהייסן רבי יודא פעליקס, יודא פעליקס איז געווען א botanist, א גרויסע, ער איז געווען א פראפעסאר אין Hebrew University, א גרויס תלמיד חכם, געשריבן א ספר אויף ירושלמי שביעית, אויף כלאים, א ריזיגע, א גרויסע זאך געווען. Anyway, ער האט א מאמר, און ער גייט אדורך די פרשה, ממש מורא'דיג מורא'דיג אינטערעסאנט, ממש איך האב עס געזען איך בין ארויסגעשפרינגען פון די הויט. יעצט איך בין נישט קיין, איך בין נישט, איך ליג נישט אין די סוגיא, אבער אין general, די gist of it, איז די מהלך איז אזוי, די קשיא וואס ער הייבט אן מיט, איז לכאורה אז די מקלות method ארבעט נישט ווען מען try ט עס צו טון. על כל פנים, ס'ארבעט נישט אין גענוג א statistical וועג אז דו זאלסט זען א difference צו מענטשן וואס האבן עס יא געטון און מענטשן וואס האבן עס נישט געטון. Right? So לכאורה דאס מיינט אז ס'טוט נישט צופיל אויף. יא. יעצט, again, דא דא סאך א שווערערע, טיפערע, גרעסערע שאלה. און דאס איז די גאנצע סוגיא פון genetics. און דאס איז צו די סביבה ארום א מענטש האט השפעה אויף זיינע genetics אדער נישט. Exactly. דאס גייט ממש צוריק צו די most fundamental שאלות, און דאס איז ווייל בעצם אויב דו זאגסט אז דו קענסט affect ן די situation פון די קינדער based אויף די environment פון די עלטערן, יא meaning דאס איז וואס דו זאגסט, right? Based אויף די environment איז די מענטשן פלעגן פשטות היינט, על כל פנים let's put it this way, היינט גלייבט קיינער נישט אז מען קען, אדער ס'איז זייער זייער רחוק צו זאגן אז מען קען affect ן די genetics פון די קינדער דורך די environment פון די עלטערן. פיין, איך רעד, איך גיי יעצט רעדן science. איך יעצט, מכאן ואילך רעד איך strict science, so לאמיר נישט, איך זאג נישט גארנישט, איך זאג דיך איך רעד דאס. איז אזוי, הונדערט, הונדערט, בערך סתם אזוי, genetics, genetics, מענטשן פשטות, Genetics איז געווען misunderstood ביז בערך 140 יאר צוריק. 140 יאר צוריק איז, ניין DNA איז נישט נאנט צו אזוי אלט, DNA איז נאך שפעטער, אבער genetics, hereditary genetics איז עפעס וואס מ'האט נישט פארשטאנען ממש ביז לעצטנס. ווייל עס איז געווען אפאר סיבות פארוואס מענטשן האבן נישט געקענט פארשטיין genetics. די basic וועג ווי מענטשן האבן עס פארשטאנען ביז ביז, meaning, again, זאכן זענען נישט אינגאנצן wrong, מ'האט פשוט נישט געקענט פארשטיין וויאזוי עס ארבעט, און וויאזוי עס צו predict ן, און וויאזוי עס צו manipulate ן, דאס איז די זאך. Primarily ווייל אלע ancient דאקטוירים האבן געהאלטן אז פרויען, לאמיר זאגן, געבן נישט צו קיין genes צו די קינדער. ס'איז אלע genes קומען נאר פון די מאן, און די פרוי איז א holding cell, איז א incubator, אבער בעצם זי איז נישט תורם דאס. זי געבט 50%. א גאנצע 50%. יעצט איז אזוי. So וואס הער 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 וואס ער זאגט. למעשה וואס דער מענדעל האט ער געהייסן האט discovered בערך הונדערט עפעס יאר צוריק. איז לאמיר סתם שמועסן וואס ער האט געזאגט. ער זאגט אזוי. דאס איז די experiment וואס ער האט געמאכט. גענומען peas, okay? So peas, איז דא געלע peas מיט גרינע peas. יעצט זיי האבן אנדערע, די flowers זענען אנדערש, די shapes זענען אנדערש, די color איז אנדערש, ס'איז דא געוויסע characteristics וואס וואס זענען אנדערש אין די צוויי breeds, יא, ס'איז דא איין, דאס איז מין one, דאס איז מין two, יא, so לאמיר זאגן מין one איז גרין און האט purple flowers און זעט אויס כך, כל מיני characteristics, און די אנדערע האט אנדערע מיני characteristics, די color איז אנדערש, און מענטשן איז די זעלבע זאך, יא, ס'איז רעדט פון די color אויגן, די color הויט, די height, כל מיני זאכן זענען involved אין יא די מיני זאכן. די experiment ארבעט אזוי. וואס די experiment האט געטון איז, אז לאמיר אנהייבן מיט צוויי, so יעדע מענטש האט צוויי sets פון genes, איינס פון זיין טאטע איינס פון זיין מאמע. יעצט לאמיר נעמען צוויי מענטשן וואס זענען pure breeds, יא? נעמסט צוויי וואס זענען pure. So לאמיר רופן איינס A און איינס B, okay? So דו האסט צוויי pure, so די AA, די איינס איז AA און איינס איז BB, יא? לאמיר זיי ביידע לייגן אין די זייט. Okay. So יעצט, וואס גייט געשען ווען דו גייסט חתונה מאכן A מיט B? וויאזוי גייען די קינדער אויסזען? אה, so genetic, so again, אונז ווייסט מען נישט וואס גייט פאר אינעווענדיג. די מציאות איז אינדערויסן איז דא צוויי מיני זאכן. בדרך כלל איז דא איין דזשין וואס איז dominant, יא, ס'איז דא די dominant און ס'איז דא די recessive. So דאס איז again, דאס איז אלץ זאכן וואס מ'האט discovered. אבער basically וואס גייט געשען איז, לאמיר זאגן די A איז א dominant gene. So אויב A, אויב AA האט חתונה מיט BB, גייען אלע פיר, יא, אלע קינדער, לאמיר זאגן פיר קינדער, אלע פיר קינדער גייען זיין A. יא, so אלע זענען A. יעצט אליבא דאמת, זענען נישט אלע A. ווייל זיי זענען, ווייל זיי זענען געמישט, ווייל יעדער איינער איז א האלבע A מיט א האלבע B. Right? אבער יעצט again, יעדער איינער קען נאר באקומען איין דזשין, יא, so יעדער איינער באקומט נאר איין דזשין. יא, דו באקומסט, דו באקומסט, לאמיר זאגן דיין טאטע, דיין טאטע האט אין זיך צוויי genes. יא, דו קען, דו גייסט נאר באקומען איינע פון זיי. אזוי איז די מציאות. So דו גייסט באקומען איינע פון דיין טאטע'ס genes. און יעצט, so וואס גייט געשען איז אזוי. אויב א AA האט חתונה מיט א BB, אינדערויסן זעען אלע קינדער אויס די זעלבע. פארוואס? ווייל A איז א dominant gene. יעצט, יעצט האסטו פיר קינדער וואס זעען אויס פונקטליך די זעלבע, און זענען אלע ABs. יעצט, דו מאכסט חתונה צוויי ABs, וואס גייסטו האבן? יעצט גייסטו האבן יעדע possible outcome. So, ווען דו גייסט, איין מינוט, וואס גייט געשען איז אזוי. פון די, פון, יעצט, ס'גייט, ס'קען line ען up אין פיר אנדערע וועגן. ס'קען line ען up AA, AB, BA, און BB. און דאס גייט געשען. So צום סוף וואס גייט אויסקומען איז, אז ס'גייט זיין איינער וואס זעט נישט אויס ווי קיינער. Right? ס'דא איינער וואס זעט אויס ווי יענע זיידע. ס'גייט זיין א three to one ratio וועגן דעם. יא, ס'גייט זיין א three to one ratio. דו פארשטייסט וואס איך זאג? So וואס גייט דא געשען איז, ס'איז זייער funny. ווייל דא דא צוויי, צוויי עלטערן וואס זענען, וואס צוויי גרינע peas, די צוויי גרינע peas האבן געגעבן געבוירן צו א געלע pea. ווי איז דאס געשען? יעצט דאס מאכט נישט קיין sense, אויב טראכסטו אריין, איינער וואס ביז 100 יאר צוריק האט דאס פשוט נישט געקענט explain ען, עס מאכט נישט קיין טראפ sense. ווי קען זיין אז צוויי, ווייל פשטות וואס איז געשען דא איז אזוי, יא, again, קיינער האט דאך דאס נישט געזען אינעווענדיג, אויב מען האט נישט עומד געווען אויף דעם, האסטו אייביג פארשטאנען אז אויב די AA האט חתונה מיט BB און עס קומען נאר ארויס A's, איז די B נעלם געווארן אינגאנצן. קא משמע לן אז B איז קיינמאל נישט נעלם געווארן, B איז פשוט, B דארט געווען געשלאפן, איז געווען dormant, ווייל A איז מורא'דיג dominant. יא? זייער גוט. וואס איז דא געשען? איינמאל דו כאפסט דאס, האסטו א מורא'דיגע advantage, קענסטו manipulate ן די גאנצע וועלט. ווייל ווען דו כאפסט, יעצט, יעצט, איין מינוט, יעצט, די trick דא גייט זיין אזוי. און דא, און דא גייט ליגן די גאנצע trick. די trick גייט זיין, עומד צו זיין, ווער איז א pure breed, ווען דו זעסט צוויי זאכן וואס זעען אויס די זעלבע, די trick גייט זיין אז צו דו קענסט וויסן וועלכע איז א AA און וועלכע איז עכט א AB. ווייל אויב דו גייסט וויסן וועלכע איז א AB, גייסטו זיכער מאכן אים משדך צו זיין מיט א אנדערע AB, און דעמאלטס קענסטו האבן מער chances. און דעמאלטס איז דאס. So איין מינוט, איין מינוט, ווארט! זיי שטיל יעצט פאר 10 מינוט. יעצט איז אזוי, וואס יעקב אבינו האט דא געטון איז אזוי. עס איז יעקב אבינו, יעצט א זאך וואס מענדעלע האט נאכנישט געוואוסט, און דאס איז עפעס וואס זיי האבן ערשט עומד געווען נאך שפעטער, און דאס איז אז די mixed breeds זענען מער fertile ווי די נישט, ווי די pure breeds, okay? ס'איז א זאך וואס ממש ס'איז א המצאה פון אפשר ווייניגער ווי 100 יאר צוריק. איז וואס איז דא געשען איז אזוי, יעקב זאגט פאר לבן, איז אזוי, לבן האט נישט קיין אהנונג די גאנצע סוגיא, איז יעקב זאגט פאר לבן אזוי, איך וועל נעמען, איך וועל נעמען נאר די mutations, יא די מאד, די חום, די חום בכתמים, יא שעפסעלעך זענען ווייס און ציגעלעך זענען שווארץ, דאס איז אין גאנץ תנך, אין די גאנצע דאס, ציגעלעך זענען בדרך כלל שווארץ, כהלוי ושערך עזים, יא ס'איז מורא'דיג שווארץ אזוי ווי די עזים, און די שעפסעלעך זענען אייביג ווייס, חלב, דאס איז אייביג, יא, שעפסעלעך זענען ווייס כצמר, און ציגעלעך זענען שווארץ. יעצט, יעצט איז אזוי, יעדע מאל מען רעדט פון עקודים רקודים וורדים וואס זיי זענען די mutations, אדער די חוים בכתמים, וואס זיי זענען אלע mutations, איז זאגט ער אזוי, זיי זענען אייביג א קלענערע פערסענט ווייל זיי זענען אנדערע mutations. איז יעקב זאגט פאר לבן, נעם אוועק אלע די mutations פון דא, אזוי די יעצטיגע statistical chances וואס איך האב ס'זאל אויסקומען וועט זיין נאך ווייניגער, יא ווייל דעמאלטס זענען בכלל נישט דא, so איך קען עס איינפאך נישט אריינמיקסן. רוק זיי אינגאנצן ארויס. So יעצט איז יעקב געבליבן נאר מיט ווייסע שעפסעלעך. יא לאמיר נאר, לאמיר focus ן אויף די שעפסעלעך פאר א מינוט, יא? So יעקב איז געבליבן נאר מיט ווייסע שעפסעלעך. לבן זעהט איינער מיט נאר ווייסע שעפסעלעך, ווי גייסטו בכלל האבן ברוינע babies? יא, מען ווייסט אז ס'געשעהט, אבער ס'געשעהט זייער רחוק. ס'געשעהט טאקע רחוק. ווייל אויב דו לאזט נאר ווייסע שעפסעלעך, און א גרויסע פראצענט די ווייסע שעפסעלעך זענען pure breeds, איז no chance אז דו גייסט, זייער זייער שוואכע chances, אז דו גייסט אנקומען דא מיט א ברוינע שעפסעלע. ווייל דו דארפסט גיין, ווייל דו, ס'גייט נאר געשען א ברוינע שעפסעלע. ווען א ווען ווען צוויי וואס זענען נישט pure, וואס again דא דרייען זיך אזויפיל פון אלע. פיין. so וועגן דעם זאגט יעקב, יעקב האט גענומען די לבן'ס און עס אוועקגערוקט. איז יעצט לבן האט דאך נישט וואס צו דאגה'נען. יעצט וואס יעקב האט געטון איז אזוי, שטייט אין די פסוק אז, יא, עס שטייט אין די פסוק אזוי, איך האף אז דאס איז אינטערעסאנט פאר מענטשן וואס הערן, פאר מיך איז געווען מורא'דיג אינטערעסאנט, too bad ס'נישט אינטערעסאנט, דארפסט הערן anyway. איז איז עס שטייט אזוי, שטייט והיה בכל יחם הצאן המקושרות, ושם יעקב את המקלות לעיני הצאן ברהטים, ליחמנו במקלות. ובהטף הצאן לא ישים. איז דער תרגום טייטשט, וואס מיינט מקושרות און וואס מיינט בהטף? וואס מיינט עטיפים און וואס מיינט מקושרות? די תרגום זאגט מקושרות מיינט די וואס זענען fertile, וואס זענען גרייט צו mate ן, און זיי וואס mate ן שנעל, און די עטיפות זענען די וואס mate ן שפעטער. אזוי טייטשט די תרגום. זאגט ער אזוי, זאגט ער די mixed breeds mate ן דאך שנעלער. און ממילא דעמאלטס האט יעקב אבינו משדך געווען, ער האט נאר געלאזט basically די עטיפים זאלן mate ן. צוזאמען. און ממילא איז אויב איינמאל דו ווייסט דאס, האסטו נאר דעם, און דעמאלטס קענסטו שוין האבן זייער שנעל, גייסטו האבן, גייסטו האבן, גייסטו האבן חומר כתבים, right? גייסטו אלעס האבן זייער שנעל. ער וויל נישט, אזוי האט ער עס manipulate, זייער simple. Basically די חכמה איז אזוי. ווי איז יעקב געווען? ווייל ער האט געהאט א חלום. אה, זאגט אים דער מלאך פאר יעקב, שאו עיניך וראה, אז עתידים היו לצאן עקידים עקידים מברידים. אז יעקב אבינו איז דא דא א חלום, און די חלום האט מען אים מגלה געווען. די סוד פון genetics. ס'איז מורא'דיג, ס'איז הפלא ופלא. Again, דאס ער גענוצט נאר די מקושרות. נאר די מקושרות. יא, so ער האט גענוצט נאר די מקושרות, עטיפים האט ער נישט געלאזט. וואס? ווי ער האט געוואוסט ווייל ער האט געזען אז דאס איז מקושרות. דו קענסט זען איינער וואס קען די נושא, יעקב איז א רועה שוין זייער זייער לאנג, איינער וואס קען די נושא ווייסט ווען א בהמה איז גרייט צו mate ן, right? ער איז שוין פארדעם געווען א יושב אהלים, יא, כי די עיין שם שם. יעצט, איז ער, again, דאס איז א זאך וואס קען זיין נישט יעדער כאפט, אבער ער האט פארשטאנען ווער ס'איז גרייט צו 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 mate ן שנעלער, ממילא האט ער עס, האט ער, again, דאס גייט נעמען נאך דריי, דאס נעמט נאך דריי אהאלב טויזנט יאר פאר יאר פאר science to figure this out. אבער again, די science, דאס איז די science. די science איז אויב איינער וואלט גע follow ט דאס, און ער וואלט נאר געלאזט די מקושרות, בינם לבין עצמם, mate ן, וואלט ער געהאט tremendously גרעסערע statistical chances פון האבן עקידים רקידים מברידים. אזוי איז די מציאות. גערעכט! נאר גערעכט, גערעכט, די שאלה איז, די שאלה איז וואס די function פון די מקלות איז, איז די קענסט אייביג זאגן אז די function פון די מקלות איז א diversion, right? ווייל לבן מיינט אז איך טו וואס אלע רועים טוען, מען לייגט מקלות, וואס איז די גרויסע מקלות? מקלות, לבן ווייסט דאך וואס די מקלות גייען produce ן, יעדער טוט די trick פון די מקלות, ס'ארבעט אמאל יא אמאל נישט, יעדער ווייסט וואס די מקלות איז, anyway, אונז דארף מען דא, we have bigger fish to fry, דאס איז געווען פשוט ווייל עפעס א fascinating זאך וואס דאס involved ממש, דאס איז א fascinating זאך, ווייל ווייל ס'איז דא דא, again, מען דארף דא עומד זיין וואס דא שטייט. ווייל למעשה איז דא דא א פרשה וואס האנדלט genetics, דאס איז די נקודה דא, ס'איז דא א פרשה אין תורה וואס האנדלט genetics, mutations און genes און hereditary genes, ס'איז דא א גאנצע פרשה אין תורה וואס deal ט מיט דעם, און די תורה זאגט אז יעקב אבינו האט עס manipulated, און ס'האט געהאט צו טון מיט די מיט די מקושרות און די דאס, איז פיין, איז מאכט די סך הכל איז fascinating, סתם, again, זיי שטיל. דיין, ניין דיין time איז נאכנישט over, ס'איז נאך צען מינוט. יעצט, ניין דו confuse ט מיך, ווארט. יעצט איז אזוי, איך וויל צוריק גיין צו צו אונזער אונזער אונזערע גנבים, אונזער הייליגע גנבים. איז אונז האמיר דא א פרשה ווי יעקב איז ביי לבן. יעקב איז ביי לבן, איז אזוי, וואס איך מיין איז דא דא א pattern, okay? הער די pattern. די pattern איז אז די איד איז אין גלות, און מ'נעמט advantage פון אים. מ'נעמט advantage פון אים, מ'בא'גנב'עט אים ווי ס'ברויך צו זיין. Okay? און דאס איז ממש וואס לבן האט געטון צו יעקב, ארמי אובד אבי, לבן ביקש לעקור את הכל, ווי האט לבן ביקש לעקור את הכל אגב? ס'איז זיכער אין די וואכעדיגע פרשה, איך ווייס נאר נישט ווי, אבער לבן ביקש לעקור את הכל, איז דא צוויי מהלכים, יא, איין מהלך פון לבן ביקש לעקור את הכל איז מיט דעם אז ער האט גע swap ט רחל מיט לאה, אדער ווען ער האט אים געוואלט הרג'נען ווען זיי זענען נאכגעלאפן און די אייבערשטער האט נישט געלאזט, יא, יעצט, אדער ווען ער האט געזאגט יא, הבנות בני, הבנות בנותי, והבנים בני והצאן צאני, אלעס איז לי. דארט בעצם, וואס איז וואס איז זיין טענה דארט? טענה פון לבן דארט איז, basically, די equivalent פון א עבד כנעני. אז דו זאגסט דו האסט געטון, דו האסט געמאכט, דו האסט געארבעט און וועגן דעם האסטו רעכטן. איך בין מסכים דו האסט געארבעט, האסט געטון, האסט געמאכט. יא, לבן ענטפערט גארנישט, לבן זאגט נישט אז ס'איז נישט אמת דו האסט געארבעט שווער, לבן זאגט ביסט גערעכט, האסט טאקע, און דאס איז מיינס. נאכמאל, שטעל דיך פאר א עבד האט חתונה מיט א מיט א שפחה, און נאכדעם זאגט ער צו מיינע קינדער איך גיי אוועק. ווייסט פארוואס? ווייל איך האב געארבעט אזוי שווער. האלא. listen, דו ביסט א עבד, יא? דו ארבעטסט פאר מיך, און יעדע זאך וואס דו האסט געטון האסטו געטון פאר מיך. דו האסט קינדער זענען מיינע קינדער, האסט א ווייב זענען מיינע ווייב, איך מיין די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן. דאס אז דו האסט יעצט געהאלטן א גאנצע דרשה ווי שווער דו האסט געארבעט, טוט האט zero צו טון מיט דיינע רעכטן. ולבן ביקש לעקור את הכל מיינט אז לבן האט געטענה'ט אז די אמהות מיט די שבטים מיט די עושר מיט אלעס באלאנגט פאר מיך. און דאס מיינט פרעה לא גזר את הזכרים, און לבן ביקש לעקור את הכל, ווייל ער האט אלעס געוואלט, און יעקב אבינו איז געווען זיין עבד, איז צרות, איז אויס די גאנצע מעשה. על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו די מעשה, די מעשה איז אזוי, מען נעמט advantage פון די איד, מען טרעט אים אן, מען בא'גנב'עט אים אין די most most ruthless וועג, יא, ער טוישט אים זיין ווייב, ווי ווי קען נאך זיין נאך א גרעסערע השערה, און 7 יאר פאר זיין לעבן האט ער plain גע'גנב'עט, שטעל דיך פאר 7 יאר ער גנב'עט אים פון זיין לעבן, שרעקליך. פיין, אבער למעשה יעקב אבינו איז א ערליכע איד, so ער איז נישט קיין אויבער חכם, ער איז אין גלות, פיין, ער איז די boss, איך דארף צוקומען צו אים, ווייל ער איז די boss, I don't make the rules, ער לאזט, ער לאזט מען זאל אים אנטרעטן, פיין, לבן טרעט אים אן פאר 14 יאר. באיזשהו שלב, יעקב אבינו זאגט okay, חלאס, געענדיגט. ער איז געווארן ריז יעצט אזוי, ער וויל גיין, איך וויל ארויסגיין פון דא. יעצט וואס איז funny איז אז לבן לאזט אים נישט גיין, ווייל למעשה יעקב אבינו ארבעט ערליך, ער ארבעט גוט, האט סייעתא דשמיא, האט השגחה פרטית, און ניחשתי וכן נישט בגללך. און ביידע סיי יעקב און סיי לבן קומען צו צו הכרה אז לבן איז זייער מצליח וועגן יעקב. זאגט יעקב, אה, אויב אזוי, חשוד. קען איך דאך מאכן פרנסה פאר זיך. איז אזוי וואס? מאכן פרנסה גראד אויף די ביכער קומט נישט אריין אין באטראכט. פארוואס? ווייל איך האנדל מיט לבן. so אויפן books קען מען גארנישט טון. so וואס גייען מיר טון? גייען מיר אנהייבן מאכן שטיקלעך. און דא איז יעקב אבינו גייט אריין אין ביזנעס. און יעקב אבינו הייבט אן דרייען. הייבט אן דרייען. און ער ווערט מורא'דיג successful. יא, וואס געשעט דא איז אזוי. יעקב אבינו מאכט לבן זייער רייך. נאכדעם יעקב אבינו מאכט זיך אליין רייך. again, פון לבן'ס. יא? so וואס געשעט איז, אז די בני לבן הייבן אן פילן אז עס טויג נישט. okay? די מעשה אבות סימן לבנים, אזוי ארבעט גלות. okay? די איד איז אין גלות. ער איז צעקלאפט, מען נעמט advantage פון אים, מען טרעט אים אראפ, מען קלאפט אים אראפ, און די איד suffer ט. און ער נעמט עס אן אזוי פיין, די גזירת הגלות, איך נעם עס אן. ער לאזט מען זאל נעמען advantage פון אים, ווייל וואס זאל ער טון? ער איז ערליך. at a certain point טראכט די איד, נו, וואס א עסן נאך אין אידא ווייסי. און דארט ווערט גלות אויס בדיעבד, יעצט ווערט עס שוין א לכתחילה. אונז גיימיר דא מאכן געלט. פיין, יעצט איז מען דא, מוז זיין אז אני ווייס, מ'דארף דאך מאכן אביסל פרנסה אויך. און מ'הייבט אן מאכן דריידלעך. און וואס געשעט איז, האט סייעתא דשמיא, און האט א אידישע קאפ, און ער דאס, און ער ווערט מורא'דיג רייך. וואס גייט געשען איז, time and time and time again, און דאס פעלט קיינמאל נישט, איז אז די בני לבן גייען אנהייבן זאגן, עפעס טויג נישט דא. ער ווערט מיך צו רייך דא, ער נעמט מיך אוועק אלע געלט, ער גנב'עט מיך די גאנצע זאך, ער run ט אלע banks, ווי איז דאס געשען? אפאר מינוט צוריק איז דאס געווען מיך. יעצט again, ווען די איד האט געארבעט פאר דיך און ער איז געווען דיין נאר, דארט האסטו נישט complained. אבער יעצט פלי, ווען ער האט דיך רייך געמאכט, דארט האט ער זיך נישט געבאדערט. אבער יעצט אז ער האט זיך אליין רייך געמאכט, דארט ווערט צרות. איז די איד, וואס דארף טון? ער איז שרעקליך רייך, again, די גוי'ס מעשה איז נישט wrong, דו ביסט נישט וואויל צו מיך, דו האסט מיך קיינמאל נישט געטריט ווי א equal, דו האסט מיך קיינמאל נישט געטריט ווי א נארמאלער מענטש, דו האסט מיך געטריט ווי א שמאטע. נו, איז די איינציגסטע וועג ווי איך קען מאכן פרנסה איז מאכן קאמבינאט. יעצט איז מיך געלונגען, פאר די זעלבע סיבה איך האב דיך רייך געמאכט האב איך מיך רייך געמאכט. again, דאס איז א combination פון פארשטייט זיך סייעתא דשמיא, השגחה פרטית, און און א אידישע קאפ. so וואס געשעט? יעקב ווערט זייער רייך, to the point אז ס'איז dangerous. ס'ווערט צו dangerous. און ער גייט אוועקלויפן, ווייל מ'קען שוין נישט, יעצט קען מען שוין נישט גיין. ווייל יעצט קען מען שוין נישט גיין, right? יעצט איז שוין dangerous, מ'קען בכלל נישט האבן די conversation אפילו. עס קומט אבער, מ'קען באמת נישט האבן די conversation, אמאל האט מען נאך געקענט האבן די conversation. ווען דו ביסט געווען א צוטרעטענע גלות איד, האט מען נאך געקענט האבן די conversation. איך וויל גיין, by the way, ביסט מיך זייער ווערט, דו מאך, איך וויל דיך מאכן א שר, איך וויל דיך מאכן א דאס, איך וויל דיך אויפנעמען, no problem. די conversation קען מען האבן ווילאנג ער זיצט און שפילט וואויל. די רגע ער ווערט רייך און ער ווערט successful קען מען שוין נישט האבן די conversation. איז יעקב אבינו דארף אוועקלויפן. יעקב אבינו לויפט אוועק, און יעצט, וואס געשעט יעצט? בעצם, וואס געשעט יעצט איז, איז אז מען דארף גיין צו א נייע פלאץ. by the way, אין די נייע פלאץ גייט זיך אנהייבן די גאנצע game נאכאמאל. אבער מען דארף גיין צו א, מען דארף אוועקגיין. יעצט again, די איד, די איד דעמאלטס כאפט זיך אויף אז אז איך בין געווארן צו comfortable אין גלות. יא, אידן, ווען אידן כאפן אז זיי זענען געווארן צו comfortable אין גלות, בדרך כלל איז עס ווען איז ווען מען פילט די heat פון לבן. יא right, די גוי איז די בעסטע שומר. ווייל ביז דעמאלטס מען ווערט successful קען מען דארט בלייבן stuck. so וואס געשעט איז אז ווען לבן'ס קינדער, בני לבן און לבן אליין, איינער כתמול שלשום, איז ווען ווען מען פילט די heat איז דעמאלטס כאפט מען okay, איך בין געווארן צו comfortable, א איד באלאנגט נישט אין גלות, עס זעהן יעצט מאמדאני, יעצט רעדט מען, טראמפ, נישט קיין פראבלעם געווען, די גלות איז נישט געווען קיין פראבלעם דעמאלטס, ווען ער וואלט פארלוירן וואלט מען גערעדט פון גלות און די אייבערשטער פירט די וועלט און מ'דארף גיין קיין ארץ ישראל, אבער יעצט ער האט געוואונען איז אלץ גוט, right? עס זעהן די pattern ווי אזוי מענטשן רעדן, עס זעהן ווי ווייט ס'איז אין די סייקי, אבער על כל פנים וואס געשעהט איז אז מען ווערט מורא'דיג comfortable, יעצט ווען מען פילט די heat דארף מען אנטלויפן, איז מען אנטלויפט, יעצט לכאורה יא, יעצט אזוי, יעקב אבינו איז נישט wrong פארן גנב'נען פון לבן, איך מיין עס איז נישטא קיין טענה אויף אים וועגן דעם, וועגן דאס איז די איינציגסטע וועג פון survive ן מיט לבן איז אים בא'גנב'נען, דו קענסט נישט לעבן מיט לבן אויב דו גייסט זיין ערליך, גייסט סתם פארלירן, דו ביסט דאך נישט קיין קינד, דו גייסט זיין ערליך און ער איז א גנב, גייט ער נעמען advantage פון דיך און ס'וועט נישט טויגן, so דו מוזט גנב'נען פון לבן, יעצט די פראבלעם איז אז ווען דו מאכסט א ביזנעס דערפון, און ווען דיין גאנצע לעבן איז איז קאמבינאט, איז איך מיין די fact אז ס'האט זיך געענדיגט מיט דעם אז רחל האט גע'גנב'עט סיי פון יעקב און סיי פון לבן, איך מיין דא ליגט א געוויסע message אז די ס'גייט זיין איין גניבה צו ווייט און דאס וועט שוין קאסטן די פרייז, right? ווייל וואס איז דא געשען? דא איז געשען איין גניבה, עס איז געשען איין fluke, יעקב אבינו האט געהאלטן חשבון פון יעדע גניבה וואס ער האט געטון, און יעדע זאך איז געווען אויסגערעכנט, יעדע זאך איז געווען ערליך, יעדע זאך איז געווען מיט א חשבון, יעדע זאך איז געווען וואס ער האט געדארפט טון. די פראבלעם איז, ס'איז געווען איין זאך וואס ער האט נישט אריינגענומען אין חשבון, און ווען מען לעבט אין א culture פון דאס איז די וועג ווי מען דארף survive ן, איז וואס גייט געשען איז יעקב אבינו גייט קיינמאל נישט cheat ן, אבער איינער אין יעקב אבינו'ס הויז גייט אויך טון עפעס און אויך לשם שמים גראדע, אבער ס'איז געווען איין step צו ווייט, איין זאך וואס יעקב אבינו וואלט שוין נישט געטון, right? איין step צו ווייט, און דאס וועט קאסטן טייער. so. Again, צוריק צו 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 אונזער צו אונזער צוריק צו אונזער שמועס. יא, by the way, ס'איז מורא'דיג symbolic אז די נייע לידה, יא ווייל ווייל נאכדעם קומט מען אן און נאכדעם איז דא נאך א לידה, right? מען קומט אן אין די נייע פלאץ, איז דא א נייע לידה. אבער רחל שטארבט אין יענע לידה, ווען בנימין ווערט געבוירן. ס' sound ווי ס'אייביג גייט זיין א casualty. So אין די general scheme פון כלל מעשה אבות סימן לבנים די רמבן אנהייב ספר בראשית, די גאנצע מהלך פון די רמבן אין ספר בראשית איז אז יעדע מעשה אין ספר בראשית איז מעשה אבות סימן לבנים. By the way די רמבן נעמט מורא'דיגע luxury בעצם צו אליין זאגן וואס די מעשה אבות סימן לבנים זענען, אן קיין מדרשים אן קיין גארנישט, ער זאגט עס אליין based אויף זיינע אייגענע ידיעות פארשטייט זיך, די רמבן איז די רמבן ער קען טון וואס ער וויל, אבער ס'איז נישט, ער base ט עס נישט נאר אויף מדרשים, ער base ט עס אליין אויף זאכן, יא, מען זעט דא איז געשען, יא, די די לעצטע יאר חנוכה האבן אונז גערעדט דערפון, אז די רמבן נעמט א דוגמא, מעשה אבות סימן לבנים, פון דעם אז יעקב האט זיך געבוקט צו עשיו, אז ס'איז געווען א ס'איז געווען א חטא, און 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 מעשה אבות סימן לבנים אז ס'האט געקאסט טייער, basically די חורבן בית שני איז געשען וועגן דעם. יא, ווייל עס קוקן, ער זאגט קוק אין ספר חשמונאים, whatever, מקבים און יוסיפון, איך ווייס נישט ווער quote דארט, איז איז אז עס האט נישט געטויגט. Right בקיצור, עיין שם. על כל פנים, אבער דאס איז דער רמבן'ס מהלך, אז יעדע מעשה ספר בראשית האט איז דא א סיבה. די סיבה איז נישט ווייל די אבות איז געשען אזויפיל מעשות פון די אבות וואס אונז ווייסן מיר נישט. אונז ווייסן מיר כמעט גארנישט. יא, אונז אונז קוקט מען אין די חומש מען מיינט מען ווייסט עפעס. די אבות האבן געלעבט 150, 60, 70, 80 יאר אלט. אונז ווייסט מען גארנישט, ווייסט מען אפאר מינוט דא אפאר מינוט דארט אפאר מינוט, איז על כרחך יעדע זאך וואס שטייט איז ווייל ס'איז דא א סיבה, ס'איז א handbook פאר אונז צו נוצן היינט צו עפענען א חומש צו וויסן ווי אזוי מען דארף לעבן. יעצט פרשת ויצא איז א פרשה וואס מתחילתו עד סופו איז אין גלות, ס'הייבט זיך אן ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, עס ענדיגט זיך אז ער קומט צוריק ויפגעו בו מלאכי אלהים, ס'איז א פרשה אין גלות, ווי אזוי לעבט יעקב אבינו אין גלות? יעקב אבינו האט שלבים אין גלות, און האט שלבים ווי מ'נעמט advantage פון אים, און by the way די שבטים ווערן אלע געבוירן אין יענע תקופה, זיי אלע ווערן געבוירן אין דער תקופה ווי ער שטויסט נאך נישט צוריק. ס'איז דא דא א געוויסע נקודה, again, איך בין נישט דער רמבן, וועגן דעם איך גיב נישט קיין ביקורת פאר יעקב אבינו, איך זאג נאר אז די סימן לבנים aspect דא איז אז יא, מ'קען אלעס פארענטפערן פארוואס מ'דארף מאכן דריידלעך, און פארוואס אין מקרא שתתפתל, ס'איז אלץ מוצדק, ס'איז אלץ אמת, ס'איז מורא'דיג. די פראבלעם איז אז מ'ווערט comfortable אין די סיבובים, און מ'ווערט comfortable אין טון ביזנעס אזוי, און גנב'נען די גוי אזוי, און ווערן רייך אויף יענעמ'ס חשבון. די וואס גייט געשען איז, ס'גייט דיך lead ן אין א path ווי ultimately די פראבלעם איז נישט דו גייסט נישט רייך ווערן, ווייל דו גייסט רייך ווערן, דו גייסט ווערן way צו רייך, דו גייסט ווערן way צו successful for your own good, און איך רעד נישט דיך אלס אן individual, כלל ישראל אלס א culture, דו גייסט ווערן comfortable אין גלות און דו גייסט אויפהערן אנקוקן גלות אלס א אלס א בדיעבד, גייסט אויפהערן קוקן איך בין דא, איך דארף חתונה האבן ווייל מיין מאמע האט מיך געשיקט חתונה האבן, איך דארף חתונה האבן, איך דארף האבן שבטים, און יעצט ויהי כאשר ילדו איך דארף אהיימגיין. יעקב אבינו איז initial דאס איז דאס געווען, ער וויל אהיימגיין, ער וויל נישט גארנישט מיט די גאנצע מעשה, ער וויל אהיימגיין. און לבן זאגט אים ניין, איך אשתי, איז דא potential דא, איך וויל זאלסט דא בלייבן, איך וויל דיך offer ן א דזשאב, איך offer דיך pay. די איינמאל מען הייבט אן אריינגיין דארט, גייט מען אריין אין זייער זייער זייער, און ס'נישט, די אמת איז, לאו דווקא מען קען זיך ארויסדרייען דערפון. Again, מעשה וואס אונז אונז גיימיר זיין אין גלות, איין מינוט, אונז גיימיר זיין אין גלות, און מ'גייט דארפן survive ן אין גלות, און די וועג פון survive ן אין גלות איז אזוי ווי די מסורה איז אייביג געווען מיט די פריץ אז מ'דארף דרייען און מ'דארף מאכן חכמות מיט שטיקלעך, מיט אלעם, און דאס דארף מען טון, נישטא קיין אנדערע וועג, ווייל אויב נישט ער גייט דיך עשרת מונים גייט ער דיך מאכן דרייען א קאפ. אבער מ'דארף זיין conscious וועגן דעם, מ'דארף זיין conscious אז מ'דארף נישט זיין comfortable דא, אונז באלאנגען נישט דא, מ'דארף נישט זיין רייך דא, מ'דארף האבן שבטים, מ'דארף מ'דארף טון וואס מ'דארף טון, און מ'דארף צוריק גיין. און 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 יא, און שוין. ווייל again, ווייל אלעס, און אויך, איך מיין דא דא די צווייטע נקודה, ווייל אלעס וואס דו טוסט מיט א חשבון, גייט די ramifications דערפון איז אז איינער גייט עס נעמען נאך א step ווייטער. און מ'דארף זיין זייער זייער careful אין די גאנצע זאך. על כל פנים, איז דאס איז א bunch of random מחשבות, איך האף אז.